Цул совнах цо аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «لعن الله اليهود اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد». Делан неӀалт хуьлийла жуьгташна, шайн пайхамаршан кешнаш лаьцна болу маьждигаш. Аьлча циге оьхуш доьхуш. Цо хӀун гойту аьлча, и стаг мел веза хиларха, циге воьдуш, цу каш тӀе а воьдуш, и дӀавоьллинчехь керт еш, тхов беш, хӀусам еш, зераш дина циге вахар, циге эхар, иза ширк ду. Ширк ду иза, АллахӀца накъост вар, цкъа а цо гечдийр доцуш тоба ца дахь. И ширкаш, и керстаналлаш вайгахь мел дукха ду, бӀаьннашкахь, эзаршкахь. И эцунах тоба ца динарг мича гӀур ву, гуттаренна даиман жоьжахате. Цундела иза ирча хӀума ду иза. Дийнахь, буса дийцчи ца тоъал. Цундела Лукъман, Ӏалайхиссалам, хӀун боху шен кӀанте, сурат Лукъман чохь? «وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه». Лукъман элира боху шен кӀанте, цунна хьехар деш, и ларвеш: «يا بني, хӀай шен кӀант, لا تشرك بالله، إن الشرك لظلم عظيم». ХӀай шен кӀант, аьлла цо, АллахӀ Делаца цкъа а накъост ма велахь, кхайкхар тӀехь, дехар тӀехь, тӀетовжар тӀехь, дуй баар тӀехь, шафаӀатехь, цуьнца накъост ма велахь цкъа а. ХӀунда? «إن الشرك لظلم عظيم». И АллахӀан гергахь доккха зулам ду хьуна. Зулам хӀун ду? Ша йила езаш йолу хӀума шен метта а ца юьллуш, кхечу метте йиллар. АллахӀ Дала геч ца деш зулам ду иза. «ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا», боху Дала цундела. Ткъа мила валахь шеца накъост лаьцнарг, иза тилавелла ву, шен тилавалар дукха генахь а долуш, аьлчи ялсаманан генахь а волуш, жоьжахатан гергахь а волуш. Хаийла массарна, АллахӀ Дела воцчуьнга дехар, иза ширк дуй. АллахӀ Дала цкъа а гечдеш доцуш. Ва Хьажи, ва Ӏовда, ва ТӀада алар, иза ширк дуй, Дала цкъа а гечдийр доцуш, ахь тоба ца дахь. Хаийла хӀоранна, керстанахьана балха вахар, иза керстаналла дуй, дин чуьра ара волуш, цо тоба даллалц цкъа а Дала гечдийр доцуш. Цо Къуръан дешчи, цо ламаз дичи, цо марха кхаьбчи, и хьаьжцӀа вахчи, Дала цкъа а цунна гечдийр дац цо тоба даллалц. Хаийла хӀоранна, АллахӀ Дела воцчу кхечунна тӀетовжар, иза ширк дуй, Дала цкъа а гечдийр доцуш цо тоба даллалц. Хаийла АллахӀ Дела воцчунна кхечуьнга шафаӀат дехар, иза ширк дуй. Хаийла элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, атталла каш тӀе вахана а, «Я РасулуллахӀ» ала мегаш доцу, иза ширк дуй. اللهم بلغت. АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна.